Palibe woposa Yesu. Palibe woposa Yesu. Palibe woposa Yesu. Palibe woposa ye palibe palibe woposa ye palibe palibe woposa Yesu. Mafumu wonse amanjenjemela palibe woposa Yesu. Ziwanda zonse zimachita mantha palibe woposa o palibe palibe woposa Yesu. Palibe woposa Yesu. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale mtumiki wanu believer lero pa 13 March 2024 ulendo subtopic matsenga. Exodo chapter number 7 tikuwerenga verse number 8. Mawu otsogolera Moses ndi amatsenga. Verse number 8 Baibulo ikunena kuti ndipo Yehova adanena ndi Moses ndi Aroni ndi kuti, pamene Farao adzalankhula nanu ndi kuti dzichitireni zodabwisa, pamenepo uzinena ndi Aroni, tenga ndodo yako iponye pansi pamaso pa Farao, isanduke chinjoka. Ndipo Moses ndi Aroni analowa kwa Farao nachita monga momwe Yehova anawalamulira. Ndipo Aroni anaponya pansi ndodo yake pamaso pa Farao ndi pamaso pa anyamata ake, ndipo inasanduka chinjoka. Verse 11 pamenepo Farao anayitananso anzeru ndi amatsenga ndipo ndi ndi ndipo alembi a Igupti, iwonso anachita momwemo ndi matsenga awo, pakuti yense adaponya pansi ndodo yake ndipo zinasanduka zinjoka. Koma ndodo ya Aroni inameza ndodo zawo. Koma mtima wa Farao unalimba, ndipo sadamvera iwo monga adalankhula Yehova. Matsenga omvera, ku dziko kuno kulibe oposa munthu. Kakukuchitika za mtundu wanji, kakukuchitika masilamuzi otani, kulibe umposa Mulungu. Dzulo tinali pano timanena kuti mtima wouma kuuma mtima. Farao Mulungu adachita kumpanga kuti aume mtima. Ndeti mayiona ife passage ya dzulo kuti mchibadwa ndi chikhalidwe chache Farao chidali chimfumu chouma mtima mkale, ndiye Mulungu adachionjezera kuti chikhale chouma mtima kwambiri, ndipo sadamvere, sadapereke ulemu, sadavomereze mwansanga kuti mbumba ya Chiheberi ichoke mdziko la Igupti. Mkulu uyuyu adali wouma mtima kwambiri uyu, kuuma mtima. Ndeti manena dzulo kudziko kuno kuli anthu ouma mtima amene salabadira Amene sakhudzika, amene satengapo mbali, amene mitima yawo imakhala youma ngati mwala gwa. Chifundo alibe, chisoni alibe. Olo wina atati akulira, olo wina atati akuyenda mu nyengo zokhwekhwerezeka, olo wina atati akuyenda mu nyengo zosamvetseseka, kuli kudziko kuno, believer, tamvera, anthu ouma mtima, anthu oyipa mtima, anthu onyansa, anthu amene salabada. Ndadzimakhudza kuti amapezekanso anthu oterewo ali mu mpingo, ende anthu amapasanso chiudindo. Believer inde, koma ouma mtima. Ndi Mkhristu, amapita nawo kutchalichi, koma ngouma mtima, mtima wace uli gwa. Ndi bwana inde, koma bwana ouma mtima, sakhudzika. Wantchito wake, mkazi ake akudwala, "Bwana, ndipite ndi mkazi kuchipatala." Chibwana choma mtima, osavomereza olo kwathu kwachitika maliro, "Chonde mvomerezeni, asisi anga mwana wawo wamwalira." Chibwana choma mtima, olo ndikathuta mbala mkakobiri kalandikoma kuti, "Chonde pita ukapanga attend maliro," palibe go. Bwana ouma mtima. Angati mukundivomereza kuti abusa, bwana wathu ngouma mtima kwambiri, bwana? Ndipo onse amachita kudziwa musa, koma mkulu uyuyu, mkulu uyuyu, akatati Mulungu amamvera mapemphero nena kuti anthu ouma mtima unati, "Ambuye, tangontengani," abwana ambiri akadapita kalekale, akadapita kalekale. Ndimati ndilankhulenso ndinu mabwana, khalani okoma mtima, khalani ofewa mtima, khalani okhudzika. Anthu akukudandaulani. Ndinene ndinu apatsogolo, a headmaster inu, mapeya inu, apa udindo kankuchitetezo, ndikudandaulireni nkankuchipatala, mabungwemu apatsogolo amene mumapanga anthu release akukudandaulani. Khalani okoma mtima, khalani ofewa mtima, musachite kuumisa chimtima gwa ngati Farao. Opemphera okhala ngati Farao, samva za ena, salabada za ena, sakhudzika, mtima gwa ngati Farao. Mwauma bwanji mtima chonchi? Mwauma bwanji mutu chonchi? Mwauma bwanji manja chonchi? Mwachita kuuma mtima chonchi gwa zona? Kodi simungakhale ofewa manja? Kodi simungakhale ofewa mutu? Kodi simungakhale ofewa miyendo? Kodi simungakhale? Believer, zodabwisa kwambiri, zonse zachita kuuma, ziwalo zonse zachita kuuma gwa. Manja ache ngouma gwa, mutu wache ngouma gwa, chilichonse nchouma gwa, maso ache ngouma gwa. Izizi, izizi, makakakhala kuti ndi mtsogoleri, zasokonekera zinthu. Abwana wauma zonse. Wina anandiuza choncho zati, "Abusa, kuno abwana athu ngouma zonse. Adauma mtima wawo, ngouma manja, ngouma maso, ngouma mutu, ngoumanso makutu, samamva zakuita, samva, ouma mchuno mwawonso ngouma, akakata agwa." Ambuye atithandize kuuma mtima. Padzadza oimba kwayala koma ouma mtima. Nda praising team inde, koma ngouma mtima, mtima wache uli gwa, mtima wa uma mtima. Mtima ukangouma, chilichonse chimakhala chouma. Mtima ukangouma, ngakhale mwendonso ukhala wouma. Mtima ukakhala wagwa, believer, zachifundo sizichitika, zothandizanazi sizingachitike. Why? Chimtima chauma ngati mwala gwa. Ndimarilize khwereri, khalani ofewa mtima, khalani ofewa mtima. Lero tunena kuti matsenga, believer, si word ya chilendo pa ino. Mudamvapo zokhudzana ndi matsenga, Zamasilamusi. And nthawi imene tili nayo ino, mwana Mulungu, ndi nthawi ya matsenga. Kukuchitika zinthu za matsenga, kukuchitika zinthu za ufitifiti, kukuchitika zinthu za usatanism, kukuchitika zinthu zimene ambiri asokonekera nazo. Matsenga, matsenga, mori ambiri ndinena pano adazijoyinisa, adakopeka ni matsenga. And matsenga wakuchitikanso ngakhale mu mpingo lero, maufitiwa akuchitikanso ngakhale mu mpingo lero. Zina metunena kuti ndi man of God, pakuchitika zozizwa, pakuchitika zodabwitsa, nimati ndilisepherere, zina zini matsenga. Mundimva ka? Samalani ana Mulungu, kukuchitika matsenga. Good news imene ndili nayo pano, tamvera, tikupembedza Mulungu amene ali wamphamvu zonse, amapambana matsenga ndi mwini. Palibe tsenga lililonse imene kuchitika ku dziko kuno imene ingampambane Yawe. Dere Jehova ndi wapamwamba pa matsenga onse, Jehova ndi wapamwamba pa mfiti zonse, Jehova ndi wapamwamba pa masatanism onse. Dere masatanism amachita kudziwa ndithu kuti Jehova ndi madala, akudziwa kumidima kwamazona. Ehe, olo tikuchita zimasilamuzi zathu, zimatsenga zathuzi, Jehova ni madala, sangampambane Mulungu. Believer, Moses ndi Aroni aliso pamaso pa Farao, afikanso mu ofesi ya Farao. Naye Farao ayitanisa nyamata ache, alembi abwera, nduna zake zabwera. Jehova kumuuza Moses, "Moses, uchite zodabwitsa mene ndidakuuzira kuja. Tenga ndodo, muuze Aroni kuti ayiponye pansi, kuti Farao adziwe kuti ine ndakutumani. Moses, chita zimenezi." Baibulo ikunena kuti akukambirana, mbaliyo kuli zinduna, mbaliyo kuli alembi, mbaliyo kuli anyamata ache, asilikali ali mbaliyo achitetezo, mfuti zawo ku Igupti zili m'manja. Moses ndi Aroni, Aroni ayimira pakati pawo. "Bwanji mukuchita mwano? Bwanji simukukhulupirira?" Ndodo ija Aroni ayitenga, pomwepo ayiponya pansi. Ndodo kunguiponya pansi, Baibulo ndakuti pomwepo ndodo ya Aroni idasanduka chinjoka. Believer, tikamana kuti chinjoka, ndekuti nchachikulu kwambiri chinjoka, chifukwa zinazi ndi tinjoka. Tinjoka wamba. Ehe, ndakuti kudasanduka chinjoka chachikulu, chinjoka big. Aliyense kunjenjemera, achina Moses kuchiona chinjoka big, ndodo yawo itasanduka. Baibulo ikunena kuti Farao kuyang'ana ti, "Aa, pali chani pamenepa?" Kuyitanitsa nyamata achalembe ake, ati, "Pakuchitika pano za masilamuzi, nafenso sindife anthu wamba." Akuti pompopompo alembe aja nawonso ndodo zawo adaziponya pansi. Believer, pochitika matsenga apa. Aku Igupti, nduna za Farao adatenganso ndodo zawo kuziponya pansi. Believer, Baibulo lina kuti kudasanduka zinjoka. Taganizani, ngati mwina adalipo anthu okwanira 30, zindunazo, alembi, anyamatawo, asilikaliwo adali nazonso ndodo zawo. Pompo ataona kuti ndodo ya Aroni ndi Moses yasanduka chinjoka, iwo adati, "Aa, kuno simukudziwako ndi ku Igupti." Nawonso pompopompo ndodo zawo kuponya pansi. Ndi akuti tindodo tawoto tidasanduka tinjoka. Ndi muofesi mudadzadza zinjoka. I don't know ngati mchichewa chomveka kuti zinjoka zambiri. Anzathu amene mudapanga language, ndikuti mutithandiza kazi kachuluka njoka timati zinjoka kaya. Paja Chichewa nchovuta kwambiri, Chichewa. Tikamati zinjoka, aziphunzitsi musandichonge chifukwa tilipo ambiri apa, tikamati zinjoka ndekuti tazichulukitsa. Ngati Chichewacho sichoncho, mutikhululukira. Ndodo za anyamata a ku Ijipiti, ndodo za nduna za Farao, adaziponya pansi. Aliyense adali ndi ndodo yake, aliyense adali ndi ndodo yake. Ataona ndodo ya Mozesi ndi Aroni itasanduka chinjoka, Baibulo nena kuti anyamata a Chiijipiti, nduna za Chiijipiti, adaponyanso pansi ndodo zawo. Kuponya, kudali zinjoka muofesi, njoka balala, mapazi munjoka kumangoyenda, njoka kumangokwerakwera mmakoma. Zinjoka zidakhala pwirikiti muofesi, mudadzadza zinjoka. Baibulo ikunena kuti koma chinjoka cha Moses, haleluya, palibe oposa Yesu. Believer, kulibe, kulibe oposa Yesu. Mwinena nkudabwa, waye njokazi? Ku Ijipiti idali dziko yokhulupirira kwambiri matsenga. Ijipiti idali dziko la masilamusi silamusi. Ijipiti kudali ziamuna zokhwima. Ku Ijipiti kudali ziamuna zochita kusanduka. Ku Ijipiti kudali ziamuna zadzitumwa, kukhulupirira mankhwala, kupembedza mafano kudadzadza kwambiri mu nyengo imene mu Ijipiti. Kuchita zodabwisa, kusanduka mbalame kudadzadza kwambiri mu Ijipiti. Matsenga, maufiti zidali pwirikiti ku Ijipiti. Azimayi kuuluka, azimayi kusanduka akadzidzi, zidadzadza kwambiri mdziko la Ijipiti. Ndiye paja timanena kuti amakhulupirira kwambiri mulungu wa dzuwa amene ankantcha kuti Li. And zazibambo zambiri zikamayenda ku Ijipiti zimakhala ndi mphinjiri kapena kuti zitumwa mchuno mwawo. Ukhoza mthamangisa, kudzangomona asanduka mbalame papapapapapapapa. Matsenga kuteki. Idali dziko lokhulupirira matsenga, idali dziko lopembedza matsenga, idali dziko lokhwima kwambiri. Mafumu awo amatsenga, adali anthu odalira dzimankhwala. And nthawi iyi Mulungu amafuna kuti aonetse mbwadza, azindikiritse kuti ine ndi madala. Chidachitika ncha? Baibulo ikunena kuti njoka zili balala mu ofesi, njoka pansi ponsepo, kumangooneka njoka, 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 njoka zina za green, njoka zina za red, njoka zina za black, zitali zitali, njoka zina zikumyangutira, lilime ili panja, njoka zina ma black mamba, njoka zili pwirikiti. Aliyense aponya ndodo pansi. Kwavura ku Ijipiti, matsenga ku Ijipiti, maufiti ku Ijipiti, za usatanism ku Ijipiti. Jehova, chinjoka cha Aroni chasanduka, I mean, ndodo ya Aroni yasanduka chinjoka, koma big. Zidakhala bwa? Ndodo ya Aroni, njoka ya Aroni idayasamula. Oh, haleluya! Nanga si tinjoka tija taku Ijipiti tidaonesa makani kufuna kulimbana ni njoka ya Moses. Tindodo tawo ta alembi tija tidabwera kuti tilumane ni njoka ya Moses. Makani kubwera, believer, njoka zimamenyana. Ndiye tindodo tija tidapita ku njoka ya Moses kuti mwina akhoza kaluma njoka ya Mosesiyo mchani? Nkhosi. Ndiye njoka ya Moses yakuti idayasamula, believer, kudali kumeza. Njoka ikangobwera straight kuti idzalimbane ndi njoka ya Aroni, njoka ya Aroni imango yasamula, kumeza m'mimba. Kubwera ina, kumeza. Mwina pena nkameza 2 2 3 3, tidali tating'ono ting'ono. Njoka tonse, tindodo tonse ta amuna wa ku Ijipiti tidalowa m'mimba mwa njoka ya Aroni ndi Moses. Kudali kumeza, kudali kutafuna njoka zonse mimba pamalo paja. Njoka zidali pwirikiti. Achina Farao ankachita kuona kuti chinjoka cha Mose chayasamula. Chitangoyasamula, adangoona njoka za anyamata ake zikulowa. We akatha phwa atsekera, kena kakubwera we njoka ya Aroni tekati yasa kanjoka kena katsopano kacho mimba mucho wala njoka ya Moses cha kutseka pakamwa, kuyang'ananso, kupyatira, kupyatira, ndiaonanso njoka ya nduna yace kubwera. We njoka ya Aroni chakuyasamula, kenako njoka ina cha mimba mucho wale kudzatseka, kudzayang'ana, kudzayang'ana, ndikuganiza kuti zasala 14. Ndiye Farao yamba kuyang'anisana, zikutha njoka zathu, zikutha njoka zathu, zikupita ndodo zathu, zikupita. Patha bwanji pano? Patha bwanji pano? Njoka ya Mozesi yakalipa, njoka ya Mozesi yavuta, njoka ya Mozesi pauchitika zodabwisa, zozizwa zoposa matsenga ku Ijipiti. Believer, adazimaliza njoka zonse, kumeza, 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 kumeza. Pamalo ponse paja njoka osaonekanso, kutsala njoka imodzi. Ameneyu ndani? Zidamezedwa njoka zonse. Farao adaona kuti njoka yasala imodzi, yasala imodzi, koma njoka zawo zonse zili m'mimba mwa njoka imodzi. Alembi adadabwa, nduna zidanjenjemera, aliyense kuchita mantha, aliyense kunjenjemera. Kudali ngati kuti agometsa, chifukwa apa padali pamathero pa zozizwa zawo. Akapanga chonchi Maijipiti amanena kuti palibe amene angatigonjese, koma ndodo ya Aroni idameza njoka zawo zonse. Kudali ngati atha mphamvu, kuwazindikiritsa kuti pano tili ni madala, kuwazindikiritsa kuti amene timpembedze ngwa mphamvu, kuwazindikiritsa amene atituma ingodabwisa, kuwazindikiritsa otitumayi ali pamwamba pa matsenga anu, kuwazindikiritsa kuti Yawe ndinamandwa, kuwazindikiritsa kuti mwachepa, ndinu mafana. Believer, chachitika chachikulu, chachitika chodabwisa. Farao aunjenjemera, nduna zake nzeru zatha. Kumwamba kukubwera mawu: "Moses, Moses, njokayo mwigwire kunchira, mwigwire kunchira." Aloni kupita nikagwira kunchira kwa njoka yawo, pa pomwepo idabweranso chani? Ndodo. Ndene mafuna muganizire ena ena mwina adali agogo pajatu. Agogo ena amalimbirira dodendwa, adali agogo. Nduna zina nzokalamba, nduna zokalamba. Alembi ena ndi agogo, mwina zaka zambiri, over 70, mwina ena 90, koma mkadalilikabe. Nde munthu ukakula umayenda bwino ndi ndodo. Mondimvaka? Tikamati uyu ndi gogo, mukadzamona kuti m'manja mwake nthawi zonse ni ndodo, akuyenda ndi miyendo itatu, ndekuti pamenepo basi atha udindo. Musampase sobe, akuvuta kapopanda ndodoyi kunyumba sakafika. Ndene nimalingalira kuti padali ena mayendedwe yawo amadalira ndodoyo. Baibulo sikunena kuti adazilavula njokazo, ayi. Mundimva, mwana Mulungu? Kumwamba anena kuti Aroni adangukagwira mchira, and pomwepo idabwereranso kukhala ndodo. Amuna aja adaona kuti njoka zathu zamezedwa, ena aja adalibenso ndodo, ndiye kuti kudali ngati kuluza. Apa adaluza, apa adagomesa. Believer, tamvera. Anyamata onse a Farao adafika popanga surrender kuti amene zililimu, mloleni Moses atenga bala chapita. Njoka zathu ngati zapita, palibenso champhamvu chino kuposa njoka. Bwana Farao, Ngati mungalimbebe mtima ndinu, koma ife tagonja, chifukwa zimene timadalira kuti tikachita ima ngati Maijipiti ni njokazi. Ndengati ndodo zathu zapita, chasalaso ni moyotu. Pano ndodo zija zapita, njoka zathu zapita, masilamusi athu tapangaja pano pazalephereka. Patsalaku tonse tikhoza kusiya akazathu, tonse tikhoza kusiya nathu nkuvutika. Ine zolimbanaso ndi mbumba Israeli, ine simtenga nawo mbali. Mmene tikuona muti kulimbana ni munthu olakwika kwambiri uyu uyu uyu, ine sindaona padali ena akuluakulu kwambiri nakuti zachitika lero zichiyambireni sizidachitikeko kudzikoko. Ndodo zathu zonse kuzimeza njoka imodzi. Ine zolimbananso ndi Aroni ndi Moses, ndakuti ine ine ndikudzichoka. Ndikuganiza kuti ena ma resign adachitika kuna kuti kulimbanabe ndi Moses ndekuti moyo wako sikufunira zabwino. Kulimbanabe ndi Mulungu wa Moses ndekuti tsogolo ulibe. Kulimbanabe ndi Mulungu amene akuntumikira man of God ndekuti kudzonongera tsogolo. Ndimati ndilise kwerere, madala aku Igupti adadziwa, adazindikira kuti Mozesi ali ndi Yawe, Mozesi ali ndi Mulungu wamkulukulu. Ena nkumapanga ma resign, ena sadalimbanenso nawo. Bwanji tilimbane ndi ena, osati awa Maheberiwa? Aloleni amuke. Ndipo anyamata a Farao ndi zinduna zake zidafika pothakama, zidafika poweramitsa nkhope, zidafika pochita manyazi, chifukwa mphamvu zawo, ndondocha zawo, matsenga awo adagonjetsedwa. Pilifa tiupembedza Mulungu mwini matsenga, eh? Ena akamati opyeza opyeza, tamvera, ndi timatsenga tochepa chabe, kuti kumwini tsenga ndi Yawe. Enatu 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 ndi chani zimezi? Namiza anthu, aife aife timachita matsenga, timatere, timatere. Ino zonse zikuchitikazi ndi panja. Mulungu ndiye mwini tsenga, Mulungu ndi namandwa. Timfiti tonseti timene timauluka kuchoka pano kupita ku South Africa, kudzagonanso kuno, kumangouluka mulichero, ndi chani zimenezi? Ndi chani zimenezi? Ndi Yesu Khristu? Ndi chani zimenezi? Iti tima satanism timakhala mnyanja, timatsenga tawo, zonse zichabirifa ndi panja. Ndimafuna ndikutsimikizana kuti tili mdziko imene kukuchitikanso matsenga kwambiri. Ife ni ku Africa kuno, olo ku Malawi kuno maufiti alipo, ku Malawi kuno zamatsenga zilipo. Azibambo ena matsenga kusanduka azimayi, moti ena anjala mchune mumagonana ndi amuna anzanu osadziwa. Ena mukumagonana ndi zinjoka, kumuona kankazi kokongola kwambiri, munasuda kaonenso kale, osadziwa kuti ndi chimbalame chachabechabe chifuna chikuyamwe magazi, chikuphe, chikuononge. Inu adiso piriwiri ndi azimayi, inu anjala mchuno, musamale, tili nthawi ya matsenga. Si azimayi onse amene mumakumanawo munsomo kuti ndi azimayidi, ayi. Mundimva? Inunso azimayi avigololo, tamvera, tili nthawi ya matsenga ino. Si azibambo onse komakumana nawo nkumati eh, eh, koma ndiye ndikanzibambo kabwino. Ena wasi azibambo aa, ndi afisi. Kutaiko ena mukumagonana ndi agalu, ena mukumagonana ndi mbuzi simukudziwa, ena mukumagonana ndi nkhuku, ena mukumagonana ndi mbalame. And mukamatha kuchita zachisembwere, umachita kumva kuti thupi lako lasintha. Ambiri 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 adziononga, ambiri ambiri adzipweteka okha, ambiri ambiri asokonekera pakuchitika matsenga. Samala pakuchitika masilamuzi, samala. Ndimati ndikupemphe, mdalire Mulungu, mpembedze Mulungu, khulupirira Jehova, mkazi ako akukwanire, ntchito yako ikukwanire. Koma izi zoti ndikhwime, ndioneke ngati wapamwamba ndine, matsenga amene watamvera mawo zakhala pambalambanda. Ena matsenga zitumwazi, ena amakhala pa udindo pamwamba, wina sandiduse pano ya zimene zapengesanso. Ena zizimba zakuziphonya ndi zimene kupenga nazo, kupenga nazo. Ena mpaka napo nachita kuzelezeka, ndabata munthu mkulu yafika pamene matsenga, maufiti. Anthu akupita kwa sing'anga kufuna kukhwima. Maufiti, anthu ena amasanduka mitengo, ena amasanduka achule, ena amasanduka kusanduka zinjoka, ena amasanduka mbuzi zimene, ena amasanduka mbalame. Ena kusanduka udzudzu, ena masanduka mamba. Kuli matsenga, believer, kudziko kuno. Samale, samala kwambiri. Pempho langa, ndalire Yawe mwini matsenga onse, amene ali pamwamba pa matsenga onse. Ku Ijipiti kwavuta, wina kukhalabe pa mpando akulephera kudzuka, ndodo yapita. Ku Ijipiti kwavuta, nduna ina yake kulephera kuyimirira, ndodo palibe, zapita. Ndodo zawo aziluza, ndodo zawo zamezedwa, mphamvu zawo zamezedwa, akulephera kuyenda. Ankujula akulephera kuyenda, anthesakhama akulephera kuyenda. Wina akulira kuti, "Ndodo imene ndimene ndimalima nayo, ndodo imene ndimene imayang'anira ku shopu, ndodo imene ndimene imayang'anira ndalama zanga ku banki." Wina akulira, "Bwana Farao, mpempheni Mozesi kuti mwina ndodo yanga yokha ilavule." Koma sizidachitike. Kudali kuonetsera kupambana kwa Mulungu wa Heberi. Matsenga, matsenga. Ndikulankhula ndi ena mmasimbwa kwapo chifukwa cha kaufiti muli nako. Mudapita kwa sing'anga, mudakhwima kusimbwa, "Munthu angandipange chanine? Munthu angandipange chanine?" Ndimeza ena maufiti wapano afika nawo maso. Wina kundiyamba apita posachedwa, apita. Ena amachita kusi mudzi monse kuti kuita kulengeza mbo, "Ah, ndani muno? Ndani muno angandizungule pano? Onse ali muno mafano akokawo, mafano akoka." Aone kakakudencho kanyamata udzakapeza bwino kakulari. "Akuluakulu, iwe undisamale, wamva? Madzulo pano ndidusane pa nyumba pako ndi njanji, uona." Timaufiti, timatsenga, makamaka masiku ano, masiku ano tiyasinga ngati libala lati kuchita kufikanso pa TV, akutijambula, makamaka ndi mafoni athu, ma smartphone wa nawo tayambanso kujambwisa tasinganga. "Aine pano ndimadziwa kuti munthu adziuluka. Aine pano ndimatchinjiriza. Akakuberani, mimba yache idzatupa gataba, nkhuku, nkhuku idzalira m'mimba." Timatsenga timenero. Ndimati ndikumemeni, pitani kwa ng'anga Jesus, pitani kwa namandwa Jesus, pitani kwa mfumu Jesus, pitani kwa Ambuye Jesus, mwini wa mphamvu za matsenga onse, amene amameza tizitumwa, amene amameza tamatsenga tonse, ta satanism tonse, tiafiti tonseti timagoma pa Yesu, tonseti tokhwimati tiasinganga tonseti timagoma pa Yesu, timizimu toipa kati ziwandazi timagoma pa Yesu. Kamfunseni Legio. Yesu atangofika ku Geresa, ziwanda zidalira kukuwa, "Mwabwera kudzationonga? Chonde, chonde, mutoletole mwa nkhumbaku." Adali mantha. Yesu ndi amuna. Ndodo ya Aroni idameza matsenga onse, ndodo zonse, matsenga. Believer, mundilondole mawa. Atate, mdzina la Yesu, ku Ijipiti kudali matsenga ambiri. Leronso ngakhale Afirika kwadzadza matsenga, olo kwa azungunso ambanso kutamba matsenga. Lolani ife tiphatikane ndi inu kuti timatsenga tonse timene amatitambirati, Jehova, mutimeze. Enawo ayandikana ndi afiti, ayandikana ndi anthu masilamusi. Ena sakugona konse, nthawi zonse amango asimbwinya, kumango akanyanga pakhosi, maloto wawo kungodya zinthu, alingana ndi amatsenga. Ena kumtundu kwawo kuli amatsenga, ena kuli zimfiti kumtundu kwawo. Ambuye, ndikupemphera mutithandize kuti tinjoka timene tikuzunza mwana wanu uyu timezedwe. Tinjoka tina ntamatenda, tinjoka tina ntaumphawi, tinjoka tina tikumusowesa banja, tinjoka tina bizinesi kuyenda. Ndikupemphera kuti ndodo ya Mozesi imeze matsenga akumtundu, matsenga a aneba, ena amatsenga tigwira nawo ntchito. Njoka ya Mozesi imeze matsenga onsewa, kudziwike kuti kuli Mulungu. Mdzina la Yesu amwe tapemphera, amen and amen. Amadabwitsa, amadabwitsa Baba, amadabwitsa Ambuye Yesu. Ndi mtetezi, ndi mtetezi, Yawe ndi mtetezi, Ambuye Yesu. Amadabwitsa Ambuye Yesu, amadabwitsa Ambuye Yesu. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 14 March 2024, ulendo subtopic zozizwa, madzi kusanduka mwazi. Exodo chapter number 7 and tiwerenga verse number 14. Mawu otsogolera: chozizwitsa choyamba, madzi asanduka mwazi. Verse number 14, Bible inena kuti, "Ndipo Yehova adanena ndi Moses, walemera mtima wa Farao, akana kulola anthu apite. Muka kwa Farao mawa, taona, atatuluka kunka kumadzi, nuime kumulinda mbali mwa nyanja, ndi ndodo idasanduka njokayo uyigwire mdzanja lako. Ndipo ukanene naye, Yehova Mulungu wa Aheberi wandituma kwa inu ndikuti, Lola anthu anga amuke kuti anditumikire mchipululu. Koma taona, sudamvera ndi pano. Atero Yehova, ndi ichi udzadziwa kuti ine ndine Yehova. Taona, ndidzapanda madzi ali mnyanja ndi ndodo ili mdzanja langa, ndipo adzasanduka mwazi, ndi nsomba zili mnyanja zidzafa, ndi nyanja idzanunkha, ndi Aigupto adzachita mtima mseru ndi kumwa madzi a nyanjamo." Ndipo Yehova anati kwa Mozesi, "Nena ndi Aaroni, tenga ndodo yako niutambasule dzanja lako pa madzi a mu Igupto, pa nyanja yawo, pa ngalande zawo, ndi pa maramanda awo, ndi pa matawale awo onse amadzi, kuti asanduke mwazi. Mukhale mwazi dziko lonse la Igupto, nzotengera za mtengo ndi za mwala." Ndipo Moses ndi Aaroni anachita monga momwe Yehova anawalamulira, nasamula ndodo, napanda madzi ali mnyanjamo pamaso pa Farao ndi pamaso pa anyamata ache, ndipo madzi onse anyanjamo anasanduka mwazi. Wawo, chozizwa! Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti matsenga, ufiti, ndondocha, masilamusi, usatanism, kudachitika zinthu mu ofesi. Moses ndodo yake kuiponya pansi, chinjoka big. Nawo alembi, anyamata a Farao, anati, "Nafenso kuno ndiye kuti matsengawo ali kuno." Nawonso ndodo zawo pansi. Believer, kudali chipwirikiti cha njoka pa nthaka ponse, njoka balala, mapazi mu njoka kumangodusadusa. Ii, kudasokonekera. Ndodo za anyamata achiijipiti. Ndimanena dzulo kuti kadziko aka kadali kadziko kokhulupirira mankhwala, kadziko kokhulupirira khulupirira zokhwimakhwima, kadziko kopembedza mizimu, kadziko kamatsenga matsenga, kotambatamba, kadziko kosandukasanduka. Kumpeza bamba kamwana kakang'onong'ono, koma zimene akuchita za matsenga matsenga. Ijipiti imene ndi Baibulo lina kuti ndodo ya Moses idameza, idadya tinjoka tonse ta mu Ijipiti. Believer, ndimafuna ndikulimbikitse, mbali imene ife tili ni mbali yowina. Mbali ife imene tili si mbali yoluza. Mbali imene ife tili, believer, yawe ameneyi amameza timatsenga ta afiri. Ndikukamba ndi wina azungulidwa ndi afiti. Kumtundu kwawo kuli afiti, anthu ochita matsenga, anthu osandukasanduka, anthu otambatamba. Ena amachita kusimbwa, kuchita kunena pagulu kuti ndi afiti, amasanduka, amapanga matsenga, mpaka na kuchita kuopseza oyera mtima. Ndimafuna ndilize khwerere, tili ndi Mulungu amene amameza zimenezi. Ndikulankhula ndi wina wake: "Abusa, matsengawa ndi akumachitika kwambiri kumtundu kwathu." Tamvera, mkhulupirire Mulungu, amameza, amadzimeza zinjoka za Igupiti, timatsenga, timaufititi, timausatanizimu timene anthu amachita kusimbwa nato, amameza. Kwadzadza anthu amatsenga. Even mabizinesi alerowa matsenga okhaokha, maofesi alerowa, zintchito zimabwana enawa matsenga okhaokha. Ena adapita kakhwima, ali ndi ndondocha, ali ndi zipinjiri mchiuno mwawo, ena adakhapakhapa kunsana, ena amasanduka kadzidzi, ena amasanduka nyerere, ena amasanduka njoka, ena amafika mpaka na matukutuku. Tamvera, tiupembedza Mulungu amene amameza. Usamadziopenyi, ndalire yawe ameze zonsezo. Zimangodabwisa, kabizinesi kang'onong'ono koma kukhwima, kumangotenga ndalama za anthu ena, matsenga, Kuli matsenga, believer, kudziko matsenga, matsenga. Wina kungosintha. Ii, ndakhala ndikumva anthu akudandaula banja li, wina wake chenja kakuti akupasa ndalama zako zapita. Matsenga, ufiri, anthu akuuluka, anthu akulu. Kudziko kuno kuli maufiti, anthu akuuluka. Malawi imanena kuti kulibe afiti, koma Baibulo imavomereza kuli afiti. Kudziko kuno kuli afiti osanduka, amatsenga, anthu amasanduka mbalame. Believer, zonsezo ndi chabe. Mwini tsenga ndi Yawe. Zonsezo ndi chabe. Mwini silamusi ndi Yawe. Zonsezo ndi chabe. Yawe amameza, amameza. Usatope, indalire Mulungu, ndalire Yawe. Ena agogo anu, agogo anu mfiti, ena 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 ndi anti anu, ena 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 ndi apongozi anu, ena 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 ndi akumtundu. Umachita kudziwa ndithu ndakuti mavuto awawa ndi uchita alodzedwa. Ena mmachita kuona maloro. Kuli afiti, kuli amatsenga, kuli otamba, kuli ochita dzimasilamusi, osandukasanduka. Kudziko kuno kwadzadza zimene zi, believer, anthu akuchita matsenga. Koma Mulungu ngoposa amatsenga onsewo. Dzulo tinazoona zimenezi, tinazoona zimenezi. Kuli matsenga. Akazi ena mmakumana, "Ndaona mkazi wokongola." Ena chasi akazi ayi, ndi matsenga, ni nkhuku. Ena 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 ja ndi mbuzi, umasanduka munthu, mbuzi sanduka munthu. Iyo nkumati, "Ndapeza mamuna, ndapeza mamuna." Udzidabwadabwa, udzimuonanso madyedwe yake, mbuzi. Haleluya! Tisamale kwambiri, kukuchitika matsenga. Abwana ambiri ndi amatsenga. Tamusi mwa mabwana muso tamatsenga, tialembi ta abwana tamatsenga, maufiti, anthu akulodzana matsenga, anthu ena kumbwambwanitsana matsenga, ena kuphedwa maso matsenga, ena kudwalika matsenga, ena ena mpaka napuno miyendo idachoka matsenga, ena adapangisa zingozi matsenga. Tamvera believer, kuli matsenga masiku ano, kuli matsenga. Kuti upambane tsenga lina lililonse, khala mdzanja la Mulungu. Jehova adzameza matsenga onse, Jehova adzameza njoka zonse, adzameza afiti onse, adzameza onse ozunguza akwanu osandukasanduka. Jehova adzameza. Wina wina matenda osapuma, mfiti zakwawo, ndalama kugwira koma chotani ntchito osaoneka, kumangopita, amalandira matiriyoni, ndalama zambiri, koma kumene kumankaizo adampanga matsenga moti pano sidzikulongosoka. Tamvera, ndalire Mulungu ameze amatsenga onse amene akukulondalonda. Moses ndodo yake idameza matsenga onse a Igupiti. Lero tikunena kuti Chozizwa, madzi kusanduka mwazi. Believer, ndodo ili m'manja, ena akulephera kuyenda. Dzulo tinaona zimenezi. Ena adalira, ena dzulo timaona nena kuti anafika pokweza manja kuti kulimbana ndi Moses nkuononga tsogolo. Ena adadzichoka mwa alembi chifukwa chidachitika chija nchopsa ku Igupti. Napa njoka ndi tsenga lalikulu kwambiri la njoka, atamezera ndodo zawo, atadyera ndodo zawo, ena adakana kulimbananso ndi Moses. Ena adadzileka, adadzileka. Ndicho udindo ndichonse, kaya ndikhala munthu wamba ndikhale, koma ndodo yapita, sindipikisana nawo. Aoneka kuti anzathuwa ndekuti ali ndi tsenga lalikulu, anzathuwa ndipo samphamvu, ine simpanga nawo, ndidzileka. Ngakhale zidachitika choncho, koma Farao mtima wake udalibe gwa. Farao sadavomereze. Farao sizikunkhudza. Farao akukanabe, sakulola. Musayiwale, mwana Mulungu, mtima uwu kuti udzuma chonchi, Mulungu adachita kumuumitsa kuti Jehova achite zizindikiro zambiri, achite zodzidzwa zambiri, ndi cholinga chakuti Yawe alemekezedwe pa Igupti. Amafuna kuti asungunule, malo mokhulupirira mulungu wa dzuwa otchedwa Re, akhulupirire Mulungu amene ali na malenga, amene adalenga mwamba ndi pansi komanso iwowo. Mulungu amafuna kuti adziwidwe, apembedzedwe, mbiri yake idziwike pa Igupti. Nchifukwa chache chimtima cha Farao chinalibe gwa ngati mwala. Ndiye Mulungu akulankhula ndi Moses: "Moses, ndifuna ndichite chozizwa china. Ichichi sindakuuze, koma chifukwa chokuti uli pa ulendo uwona zinthu." Timanena ife wiki yapitayi kuti Mulungu amangokuonetsa ziwiri, and zambiri zimachitika mu ulendowo, zimachitika mu ulendowo. And Moses sadamuze kuti njoka imene ikameza njoka za mu Egypt. Sadamuze, sadamuze, sadamuze. Ndi akumuuza apa kuti, "Moses, mawa mawa pita ukamudikirire Farao, chifukwa afuna akasambe ku nyanja, ndipo ukakumane naye gululu. Pita ukamuuze kuti lola Israeli amuke, ulole Aheberi achoke. Ndabwera kalekale kukuuza, koma sikuvomereza. Mulungu wa Heberi akufuna ana ake, Mulungu wa Heberi akufuna mbumba yache ipite, koma ukuoneka kukula mtima, ukuoneka kuuma mtima. Ndi Jehova anena kuti, tamvera Farao, ndodo iyi m'manja wayona imene yameza njoka zako dzulo, ndodo iyi ndi ukapanga nayo madzi, afuna kasamba iweyo." Atakumana ndi Farao gululu, Moses amfotokozera, Aroni akufotokozera, wayiona ndodo iyi. Kuiyang'ana ndodo ija Farao, mtima wache pa pa, ifune ndimezenso ine popeza dzulo imeza njoka. Mtima pa pa, Yarani, ndayiona imene yarani. Ndiye Moses akuti, ndi ndodo imene ndifuna ndiyapande madzi, ndipanda madzi a nyanja, and ndikapanda madzi amenewa, madala tamverani, madzi onsewa asanduka mwazi, and kusamba sikutheka. Mulungu lero akuonesa mbwadza chifukwa cha mwano, kukula mtima ndi kuderera, sikuvomerezabe Israeli amuke. Lero ndala kusambira sikutheka, lero ndala kumwa madzi sikutheka, lero ndala Egypt ikhala pa chinsautso kuti Mulungu adziwike ndi Mulungu. Dzulo tangomeza njoka zanu, lero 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 madzi a nyanja asanduka magazi. Lero amaona ngati ndi phada, amaona ngati nzocheza. Akuti sadachedwe Moses adafika ku nyanja kuja. Farao wakuona madzi aja pa nthawi yomweyo kuchita kusintha, kusintha ka madzi amakhala a white, ine sindikudziwa madzi ndi amtundu wanji. Fa ukayika mukapu ya blue, amakhala ngati blue. I think ndi white, ndi white kapena fa kuti kunja kunkwa white. Aziphunzitse, mutithandiza. Madzi ndi a colour yanji? Haleluya! Believer, tamvera, ankachita kusintha mwansangala, mwachuzizwa, kungomenya pompepo madzi onseja, nthawi omweja kungosanduka. Kankaoneka blue chifukwa cha mtambo, kankaoneka white chifukwa cha mitambo ya white. Pomwepo madzi aja kusandulika nkudzabwera red red, magazi. Madzi onse mu Igupti magazi, nyanja zonse ku Igupti magazi, matawale onse ku Igupti magazi, maramanda onse ku Igupti magazi, madzi ena aliwonse kamchitsime magazi, madzi onse kandawo bodi magazi. Wina kufika patapu kutsegula kuti mwina ndimwe madzi, madzi akuchokawo magazi. Wina kufika pa mchera kuti akatunge madzi, kungulawesa chotungira kutulusamo kapu yonseyo, kaya ndi chikho chonsecho, magazi. Wina kaya ali mnyanja, kungoponda madzi kutulusa mwendo wake, mwendo wonsewu magazi, onga ngati wende. Believer, limodzi mudaona wende? Anthu akupha ng'ombe, kakupha mbuzi, nde amadzayika poto pansi paja, afuna ena amadya zimene zija. Ndi onga ngati wende, dzanja lonse ukangogwira madzi kukakamira, dzanja kufira magazi, magazi. Ndi malemba onena kuti Igupti idasautsika, alembi adasautsika, mabwana aku Igupti adasautsika, muofesi khofi sadamwedwe. Wirisa madzi kuti tiyike mu kettle, madzi amene akuchoka pa tapu magazi. Khofi sakumwedwa m'maofesi, madzi onse asanduka magazi. Mulungu wa Israeli apanga chozizwa ichi, tikuchitcha kuti choyamba chifukwa cha njoka. Njoka ija adapangana kale. Chatsopano ichi, madzi magazi, magazi, magazi. Wina ludzu idamgwira kwambiri, ankagwira ntchito za hard kuti athamanga tsegule madzi amwe, kuyika mkapu, kuona madzi onse aja magazi onga wende. Kwavura ku Igupti, kwadelela ku Igupti. Aliyense adadabwa, chachitika nchani? Kwayimbira Water Board ya maofesa, kodi chachitika nchani? Madzi ano akuoneka magazi, mwachita bwanji kumadalamuziku? Nawonso anzathu aku Water Board kuti ifenso tadzidzimuka, sitikudabwa, koma mathanki athu tidayikamo madzi abwino, koma lerolo mene dzikuonekeramu, madzi onse ni magazi okhaokha. Kwavura. Akuti ena adathamanga ndi makasu kuti mwina akafukule mbali mwa nyanja apeze madzi abwino. Atafukula mbali mwa nyanja, madzi ochoka mu mchengawo magazi, madzi a nyanjawo magazi. Dziko lonse, believer, kuti alibe madzi abwino, madzi onse adabwera magazi. Musamasewere ndi Mulungu, musamasewere ndi Mulungu. Mulungu ngoopsa kwambiri. Madzi asanduka magazi. Choopsa chimene chidachitika china, akuti nsomba zonse zidafa, nsomba zonse za nyanja zidafa. Mulungu akafuna kupulumutsa ana ake, amakhoza kupha zina kuti ana ake achoke mu ukapolo. Believer, ndikutsimikizire, Mulungu pofuna kukulandisa akhoza kupha zina zimene iye adalenga yekha, amapha zina. Tikuonapa nsomba zonse mu Igupti zidafa, zamoyo zonse za madzi zidafa, madzi adasanduka mwazi. Sichokhacho, akuti dziko idanunkha chifukwa chakuti madzi muli zokufa. Pompopompo sizidachedwenso nsomba zokuola, sizidachedwenso kamudadi njoka za madzi zidaola, ntchentche nyanja konse, dziko lonse, believer, idadzadza ndi kununkha chifukwa chakuti nyama za madzi zidafa. Aliyense amangogwira mphuno zake. Mapumidwe adali mapumidwe ovuta, chifungo chifukwa cha madzi amagazi. Madyedwe adali madyedwe ovuta. Ena amene safuna fungo kusanza ndi adasanzadi. Believer, kuti anthu ena sachedwa kusanza, kafungo kang'onong'ono kakapetulo kacha ndi ambiri, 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 ambiri munyengo iyi adasanza, ambiri adasafala, ambiri adavurika, ambiri adaona mbwadza. Jehova wa makamu asanduza madzi kukhala magazi mu Igupti, and zonsezi akuchita Yawe kuti Farao adziwe kuti Moses ndi mtumiki wa Mulungu, Farao adziwe kuti Aheberi ndi ana a Yawe. Adziwe Farao, adziwe Farao kuti mbumba ya Chiheberi akuifuna mwine, akuifuna. Kudali chidandaulo kwa azimayi, kuphekapheka kudalephereka. Kudali chidandaulo kwa azimayi. Believer, paja musaiwale, madzi ndi moyo. Day iyi madzi adavuta, day iyi kumwa kudakanika, day iyi anthu adaswera ndi ludzu. Bola njala, koma na ludzu imaufola. Anthu adaweruka m'maofesi nthawi yoweruka isadakwane, ludzu pakhosi padauma gwa, madzi avuta. Kudali chimpwirikiti, anakulira, madzi avuta. Porridge tiphika nchani? Madzi avuta. Chakudya tiphika ndi chani? Madzi avuta. Believer, kubeka, kuphika, kudya kudakanika. Ijipiti anang'onoang'ono akulira, madzi saupezeka. Matawale monse ndi matamanda, michera monse ndi mapopi, kudasokonekera, madzi adali magazi. Tiupembedza Mulungu, believer, ochita zozizwa, amene amayidabwisa dziko, anthu nkudzakhala kakasi. Believer, ine ndili mchenjezo: mdalireni, mpembedzeni, mkakamireni, amachita zozizwa. Adani anu adzaona mbwadza, amachita zozizwa. Adani anu adzakhala kakasi day imodzi, amachita zozizwa. Mdalireni, mpembedzeni Yawe. Madzi adasanduka magazi, madzi adasanduka magazi, madzi adasanduka magazi. Farao sadamwe kofi, Farao sadaimwe tii, maofesi mudasokonekera, nyota, ludzu, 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 ludzu. Madzi adasanduka magazi. Chozizwa, fungo idadzadza. Chozizwa, chozizwa, nyama zidafa zambiri. Madzi kunalibe, madzi kunalibe. Nyama za mtchire zimene zimakhala moifika cha madzi, matawale onse akunkhalango adali magazi. Nyama zidawonongeka, nyama zidavulala. Believer, amene ndiye Mulungu amene timpembedzayo. Chozizwa, madzi kusanduka magazi. Mundilondole mawa. Atate, mdzina la Yesu, ulemerero ku dzina lanu. Mumachichita chozizwa, Mulungu, pofuna kulanditsana anu. Mumachichita chozizwa, Mulungu, kuti adziwe mdani wathu kuti ndinu Yawe. Ndiupemphera mwana wanu uyu akusoweka chozizwa, akusoweka miracle, kuti adani ake adziwe kuti inu mudamuyitana komanso ndi mwana wanu. Chitani izi, Jehova, kwa ma believer onse, mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.